igama lam ndinguAsanele, ifani yam ndingungwe, ndingowalapha eBijolo ilali. Iprogramu yalapha eLungu ndiqale ngokuqala kwayo nge-1 ka-August 2024. Ubomi bam before ndize kwaLuwe Agri, ndandiphangela eShoprite, ndandiyikeshiya, ndaphangela ehotel, ndandingu-admin. So ndaphelelwa ngumsebenzi ke ndabuya ndazohlala apha ekhaya. So ndithe ndisova ipost yaseLuwe ndanomdla because ekhaya kusoloko kulinywa, ndaqonda uba make ndifake. Ngelakhi yam ke ndawufumana umsebenzi ndazophangela apha kwaLuwe total. Apha ebomini bam into eye yatshintsha ndisodibana noLuwe, ndiye ndancedakala kwiinto bendishota ngazo because ke ndifumana istipend kwaLuwe njengomntu ebesehleli phantsi engaphangeli. Also ngoba ndisiza apha ndizotyala, ndanomdla kakhulu napha ekhaya ndifike ndityale. Into ezawundinceda ngo-agriculture, ndiye ndabona into yobana umsebenzi unqabile and ixesha elinintsi kufuneka ufunde uzisebenzela, so udade ube nomdla. Ndizawube ndisebenzisa iplot, ikhona iplot ekhaya, so ndizawube ndisebenzisayo ndikwazi uba ndifumane i-income xa kuphela umsebenzi kaLuwe. I-toolkit yalapha eLuwe iye yandincedisa because ezinye izinto phaa ekhaya bezingekho, so kuthe kusobakho zona ndakwazi into yobana ndisebenze kakuhle ngazo. Into ezinondincedisa apha elalini, omnye angalima enye into ethile, omnye alime ethile, so that wena mntu le nto uyithengisayo ikwazi ukhuphuke, ungathengisi laa nto ithengiswa ngomnye umntu uthubesile. Apha esayithini into besilima umbona, silima ispinashi, ikhapheshu, ibhitruthi, ikherothi, i-onion. Ii-onions zizitayiphu eziyi-2, so besizilima zona.